Aw, happy Father's Day ñan aolep eṃṃaan ro ilo ṃwiin. May we all stand, jemaroñ ke jutak ijo kwōj pād ie. Kobatok ilo eṃṃaan, rūtto ro, baba ro, jouj im pād ilo jikin jijet jikin. Ei, jen kōpeḷḷọk iien in kōn jar im pojak im nōbar Anij. Jen jar ijo kwōj pād ie. O Irooj, koṃṃool kōn juon raan eṃṃan. Irooj, koṃṃool kōn aolep baba rein rej itok im kobatok ilo rainin as we celebrate them, Lord. But most importantly, Lord, as we come and worship you and give you glory for what you do for us, Lord. Lord, we just ask that Holy Spirit, you come and encounter within these people's hearts, Lord. And I just pray that, Lord, you be with the worship team as they lead this service, Lord. Be with them and be with the Pastor Yoshi as he comes and speak the word, Lord. Be with us this morning. Be with these kids that they're in service, Lord. Your safety be upon us, Lord. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Eo jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñ rainin? Ekwe, leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan Irooj ilo raelep in rainin. It's kind of cozy, it's kind of cozy, it's kind of cozy, it's kind of cozy, oh, it's kind of cozy, it's kind of cozy, it's kind of cozy, it's kind of cozy, oh, it's kind of cozy, it's kind of cozy, it's kind of cozy, it's kind of cozy. Hallelujah, kabbokbok kōj pād ie. Ewōr jet kōṇaan nōbar Irooj? Hallelujah. Hallelujah. Come again. Kōnkuj kōj. Armej kōmin kautiej King of King. Kōṃṃan Anij, jen lōñ ñan ṃaan, itok ilo am peran im kile bwe ej Kiiñ, ej Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Hallelujah. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar im aiboojoj ñan Jisōs. O, bar juon ippān doon. Jesus. Bar juon, jen lōñ ñan ṃaan. Oh, Jesus, koṃṃool. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj. Eṃṃaan im kōrā ippān doon. O Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād eutiej, kautiej jenaaj Anij otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj, kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj pād ijin bwe kwōn uñūr kōm. Ilo kien eo kōmij aikuj eok. Kwōj pād ijin im kwōj joñan. Oh, Jesus, koṃṃool. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād eutiej tata. Anij o. Eṃṃaan im kōrā, ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O, ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Bar juon ippān doon, ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O, koṃṃool Irooj. Eñin unin am pād ijin. Kōnke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan kwe. Kab eo Irooj, ij kotak ñan eok. Aō ej maroñ itok im kotak eok. Kōmij aikuj eok Anij. Kōmij aikuj eok jibboñōn in. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen elōñ nañinmej ilo ānbwinnim, kwōj aikuj kemour an Anij. Ña ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour. Hallelujah. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Jab jook kōn ta eo ej pād ippaṃ. Wōnṃaantak, Irooj ej pojak in kemour eok. Irooj ej pojak in kōrọọl eok ilo jibboñōn in. Hallelujah. Bok in Jemes ej make kwaḷọk, ej ba koṃwin kūrtok elder ro bwe ren door oil ioom. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Jab kōjenoḷọk jibboñōn in rainin. Ewōr juon men eo ej ikidelel būruōṃ kake. Im kwōj kajjitōk eok make, ewāween, ewāween, ewāween. Rainin ej ñan kwe. Ikōṇaan bwe kwōn itok im claim e ta in ej pojak in bōk jikin. Jisōs, koṃṃool. Come on, rikaki im kōrā in rikaki. Wōnṃaanḷọk wōt im door peiṃ ioon armej rein. Jar ippāer. And heal my disease. You are the Lord. You are my God, God healing me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Oh, you are my God, God healing me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. Bōktok kemour. Bōktok kemour. You are the Lord, bōktok kemour. My healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. You are the Lord. You are my God. You are my God. Aolep rein ijin ṃaan, receive. Receive the healing and power. You are the Lord. My healer. Jisōs kemour, Jisōs kemour. Kemour aolep rein rej jutak ijin. Kemour aolep rein rej tune in. Ij jar kōn healing and power. itok ioon rein rej nañinmej. Aolep nañinmej in cancer renaaj jino aer diwōjḷọk jān ānbwin in. Aolep metak ko ilo ānbwin renaaj jino aer jekḷọk jān ānbwin in. Aolep nañinmej ko me rej jab jān kwe Anij renaaj jino aer eṃṃakūt jān ānbwin in. Kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij jar bwe kwōn ukkūtuōṃ. Ukkūtuōn mour Irooj Jisōs. Ukkūtuōn mour. Ukkūtuōn mour ilo etan Jisōs. Ukkūtuōn mour. Jisōs, kōmour. Kōmour, kōmour. Kōmour ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour jān ioon mañōn ñan lọpiden neen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōkḷọk aolep nañinmej. Bōkḷọk aolep nañinmej. Bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Ilo etan Jisōs. Letok aṃ naan. Jisōs. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour jān ioon mañōn ñan lọpiden neen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. O, kwōj ri kōmour. Kōn ri-pitpit ko 39, kwōj bōktok kōmour. Kwōj bōktok kōmour. Kwōj bōktok kōmour. Kwōj bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ij jar kōn kōmour eo aṃ. Kwe aō Anij. Come on, ri Kristian ro lowaan ṃwiin, jar ijo kwōj pād ie. Kwe Irooj. Ejjab juon iien kalooj. Ej juon iien ad honor e Anij. Irooj ej bōktok kōmour. Irooj ej bōktok kōmour. Bwe Irooj ej bōktok kōmour. Receive the healing. Jesus. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour. Hoñōri jān ioon mañōn ñan lọpiden neen. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ij jar kōn kōmour eo aṃ bwe en itok ioon. Hoñōri jān ioon mañōn ñan lọpiden neen. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, kwōnaaj bōkḷọk jān ānbwin in. Jetōb Kwōjarjar ej uñūr eok ilo jibboñōn in. Jetōb Kwōjarjar ej kōmour eok ilo jibboñōn in rainin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Kwe aō Anij. Kwe aō Anij. Ilo etan Jisōs. Ña jar kōn kōmour. Ilo etan Jisōs. Bōktok healing and power. Touch her in Jesus' name. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour. Bōktok kōmour ilo etan Jisōs. Hallelujah. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kwe Irooj. Letok aṃ naan in kōmour eok. Kwe Irooj. Bar juon ippān doon, kwe aō Anij. Jisōs kōmour. Kwe Irooj aō ri kōmour. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Hallelujah. Irooj ej kōmour ilo jibboñōn in. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, Emaroñ ke ba ñan eok, Irooj eḷapḷọk jān nañinmej. Irooj ekajoor, emaroñ in bōktok kemour. Ej bōktok kemour ilo jibboñōn in. Hallelujah. O Jisōs, koṃṃool. I exalt thee. I exalt. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. We exalt your name. I exalt thee. I exalt thee. Come on. O Lord, we exalt your name. I exalt thee. Come on, leḷọk ñan Irooj. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. We exalt your name. I exalt thee. Oh, I exalt thee, O Lord. We exalt, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord. Come on, armej ro Anij ippān doon. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, O Lord. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jouj itok bwe jouj en jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Ejjeḷọk iien eṃṃanḷọk jān iien ko aṃ ippān Anij. Ejjeḷọk iien eṃṃanḷọk jān aṃ itok im kōttāik būruōṃ ñan Irooj. Baibōḷ make ej kwaḷọk ilo 2 Chronicle, ñe armej ro aō renaaj kōttāik er. Eñin unin ad pād ijin, jej itok bwe jen kōttāik kōj ñan Anij. Ejjab Irooj eo an laḷ in bwe ejjeḷọk wāween, ak Irooj eo ej Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Hallelujah. Kwōjaje kajjien armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ, ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Eklejia in ej eklejia in jar. Ewāween an eklejia in jar, ej jar fervently. Jar kwōḷap. Amen. Ewōr jete ri kwōḷap lowaan ṃwiin en ba amen. Ij ba ewōr jete ri kwōḷap lowaan ṃwiin. Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad wōj rally ippān doon, rikaki Jien itok im bōk mic in im lead e kōj jar kōn kajjojo armej rein. Come on. Jesus. Jen jar. Jisōs, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn armej rein raar kobatok ilo jibboñōn in rainin, Irooj Anij. Irooj Anij, kwōj lo būruōm, kwōj lo aikuj kein am, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar kōn armej in ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ, Irooj Anij. Irooj, kwōj ba ilo naan kein aṃ kab kōn kōm armej kōm jab maroñ. Kwōmaroñ, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar im lewōj aolep armej rein, Irooj Anij, ilo ālikin rainin, Irooj Anij. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane im ta in kwōj jikin, Irooj Anij. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin? Praise God. Amen. Ak kwōmaroñ jijet. Kōjro ej itok bwe kōjro en karuwainene doon ilo jibboñōn in rainin. Im ñe kwe in kwaar kobatok ilo jibboñōn in, ilo raelepen rainin, ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo service kein an King Springdale, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ, ijo kwōj jijet ie ilo aṃ kōṃṃane juon kakōḷḷe. Ba ña e, ej kab juon kōttan. Kōjeañ ri-Ṃajeḷ, kōjeañ ejjab jook. Lelōñḷọk wōt peiṃ, o, juon, ruo. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr ruo adeañ ri-lotok ilo raelepen rainin. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk karuwainene ñan rein me rej kab kobatok ṃōttadeañ ilo service in ilo raelepen rainin, ri eklejia, ilo aō bwinbwin ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Koṃiro eṃṃool ilo amiro kar kobatok ṃōttam ilo raelepen rainin. Ilo etan rikaki ro jined im jemed, Global Senior Pastor, Doctor Marocco, Pastor Colleen, barāinwōt rikaki ro jined im jemed me rej lale ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen, Pastor Pete, erro ej pād ilo Enid. Bōlen wiik kein laḷ im etal, koṃiro naaj meet erro, ñe koṃiro ar jaje kajjierro. Ak ilo etaer, koṃiro lukkuun eṃṃool ilo amiro kar kobatok ṃōttam ilo raelepen rainin. Barāinwōt bwe ilo etan rikaki rein me rej lale Springdale, Pastor Yoji, Minister Merinda Toby. Ekwe koṃiro lukkuun eṃṃool. Im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo raelepen rainin, bar juon alen. Ekwe, eñin ej kōjjeḷā ko, ñe elōñ kōjjeḷā jenaaj bar letok ilo O, ejjeḷọk bōd, welcome. Ak Happy Father's Day ñan aolep eṃṃaan ilo raelepen rainin. Ekwe, jenaaj ilọk kōjjeḷāik. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ilo June 16 raan kwōj ruwainene in kobatok ñan Father's Day service ilo 12 awa jimattan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Praise God. Ikōṇaan kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein, jab meḷọkḷọk, aolep ren ba wiik in laḷ. Bar juon, wiik in laḷ. Aolep ro elōñ lọñier, wiik in laḷ. Enaaj kōṃṃan peptaij picnic eo ad. Im enaaj kōṃṃan ilo term eṇ. Im jekōṇaan invite aolep family. Ñe kwō jañin peptaij, ekwe, epeḷḷọk sign up sheet ṇe ñan ro me rej jañin peptaij. Juon in iien, juon in iien ad wōj ilọk ṃōṇōṇō, ṃokta jān ad wōj ilọk ñan conference eo ad. Amen. Im ña ikōṇaan bwe kwōn sign up ilo Next Step Table. Kwaḷọk ke kwō kōṇaan pād ilo peptaij in. Im aolep family, jenaaj ṃakūt ālikin wōt prayer meeting ilo Jādede jibboñ. Jādede in ej itok. Ñāāt? Jādede in ej itok. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, jejjo wiik jān kiiō enaaj kōṃṃan conference eo ad ilo Dallas, im jekōṇaan karoñ kōj wōj im kakememej kōj wōj bwe jejjo wiik jān kiiō. Ejako adeañ bōnbōn allōñ kiiō, jej bōnbōn wiik im bōnbōn raan. Enaaj kōṃṃan ilo 10 raan in July ḷọk ñan 19 raan. Jekōṇaan remind e kōj wōj im bar kakememej kōj wōj. Ia eo ej kōṃṃan conference in, ejjab kōṃṃan ijin. Ej kōṃṃan ilo Irving, Texas. 5 awa jān ijin ñan ad wōj drive. Im ej juon men in kaṃṃoolol bwe aolep extension ko ṃōttad renaaj kobatok im pād ilo iien in. Im ñe ewōr nejiṃ youth ej ḷōmṇak in itok ñan conference in an youth, ña ikōṇaan bwe kwōn bōk juon pepa im kwaḷọk ke kwōj kōtḷọk ajri eo nejiṃ. Ñe ejjeḷọk an ajri eo nejiṃ pepa, innām I'm sorry, eban maroñ in itok. Ñan safety im barāinwōt kōjparok bwe en ejjeḷọk jorrāān ñan kōj wōj jiṃor. Both side, ilo side eo an mama, baba, im barāinwōt side eo an eklejia in. Amen. Ewōr jete ej errā ippa in ba amen? Ekwe, aolep information bōjrak wōt ilo Next Step Table ilo jeṇe lik im bōk ta eo kwōmaroñ in bōke ñan bōk meḷeḷe. Amen. Hallelujah. Men eo juon, jekōṇaan kakememej aolep, register ñan rūtto ej $20, im ñan youth 25, im ajri ej $10. Im bwe kwōn maroñ in pād ilo aolepen iien kein, eṃṃan ñe kwōj register bwe jen jeḷā jete armej rej itok ñan iien in, im barāinwōt jen kōpooj meal ko ñan kajjojo family ko rej itok im pād ilo conference in. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ekwe, bar juon alen ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep. Happy Father's Day ñan aolep baba im aolep diktak in baba. Jouj maroñ ke laṃōj kōn juon ainikien eḷap im ba Happy Father's Day. Juon, ruo, jilu. Amen. Kwōjjab ba wōt ñan baba ro me repaak eok ijeṇe kwōj jijet ie, Ak kwōj ba Happy Father's Day, Anij kōn men otemjej. Amen. Ej juon jemerro rainin. Meñe ejako jemed, ak ewōr juon jemerro. Ewi? Ej Anij. Amen. Hallelujah. Im rainin jenaaj bōk daily seed eo ad ilo ad itok im katōk ineen jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Ewōr jete ej keememej? Nōṃba 1 ej men eo kein karuo, men eo kein kajilu. Ewōr juon ad vision, im vision eo in ej 500 campus ñan 2025. Wāween bwe jen maroñ in fulfill e vision in, ej ilo ad ekkat ine. Rainin eṃōj aer jāniji āt in ñan juon āt ekāāl, Kingdom Builder. Ak ekkal, kalōk jerbal eo an Anij. Im jenaaj continue wōt ilo daily seed in ṃae iien ewōr oktak. Ak ilo tōre in, ṃōn jar ko ad eṃōj aer ukōte ñan wāween ak āt in ekāāl. Im ilo ad kōpooj būruod ñan katōk ineen, jilu men ko jej tōmak Anij kaki, an armej wānōk im kōjeraaṃṃan. Jej jab tōmak wōt kōn an armej itok ñan lọmọọr, ak jej tōmak kōn building. Amen. Iar kōnono ippān aolep ri tōl rein inne. Im ikōṇaan encourage aolep family. Ālikin Father's Day in jenaaj jino ad ḷōmṇak kōn floor in ad. Ebajjeet? Kōnke en eṃṃanḷọk jikin jar in ad. Ewōr jete ej errā ippān ba amen? Kwō kōṇaan bwe kwōn pād ilo juon jikin jar eo erreo. Aolep ren ba erreo. Kōnke ettoon ej type in jerọwiwi. Amen. Im ijo ewōr tōttoon ie, ewōr jerọwiwi ie. Ijo ewōr ettoon ie, eḷap jerọwiwi ie. Ebajjeet? Ijo jikin tebōḷ in ej ijoko rettoon. Im kwō jab kōṇaan bwe kwōn pād ilo juon jikin jar eo ettoon. Kwō kōṇaan pād ilo juon jikin jar eo erreo. Aolep ren ba erreo. Kwō kōṇaan bwe kwōn pād ilo juon jikin jar erreo. Im rainin jenaaj bōk daily seed eo ad. Ilo ad itok im bōk daily seed in, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō leto letak envelope ilo raelepen rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Seed eo kōjro jab ṃuriki, ak seed eo kōjro tōmak Anij kake. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im katōk ineen. Elōñ ro nukuṃ kwōj tōmak kake juon ineen bwe kwōn katōk ineen im tōmak kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Ña ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie, kajjioñ peiṃ ñan aolepen kona kein. Jouj jen jar. Jen jar kōn jikin jar. Jej aikuj ad building. Jej jab kōṇaan rent, jej kōṇaan own building. Im eñin men eo jej kōttōpare. Aolep extension ko an King ren own building. Jen jab rent. Ebajjeet? Kōnke jej pād ilo juon iien kaṃakoko ilo ad rent. Ña ikōṇaan bwe kwōn kajjioñ peiṃ ñan north, south, east and west. Im barāinwōt jitōñ wōj aolepen ijekein rej aikuj in dedeḷọk ilo building in. Jen jar kōn carpet in bwe en fulfill ta in jej kōṇaan bwe en bōk jikin. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool ilo aṃ jab likjab jān kōm. Ña ij lewōj aolepen rein rej pojak in katōk ineen. Elōñ ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Elōñ am family member rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im kōmij katōk seed in im tōmak Anij bwe kwōnaaj bōktok armej rein nukuṃ ñan lọmọọr. Kōmij lewōj building kein rej aikuj in dedeḷọk bwe ren fulfill. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein. Kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin en ba amen. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, men in joortak ko jet. Inaaj riiti tok ñan kōjeañ jān bok in Korint ak 2 Korint, 9 jebta im 8 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba in, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji. Koṃij aikuj im koṃwin ekkeke ñan jabdewōt jerbal ko reṃṃan. Ñe jenaaj kalimjek naan in jeraaṃṃan, jeraaṃṃan ej itok jān Anij. Jeraaṃṃan ej itok jān Anij. Im bok in Jemes 1 jebta 17 eoon ej ba aolep men ko reṃṃan rej itok jān lañ. Meḷeḷein rej itok ñan kwe im ña. Ilo ad ta? Kautiej Anij kōn leḷọk ko ad ak jeraaṃṃan ko ad. Amen. Jemes ej kwaḷọk ilo 1 jebta 17, aolep men ko reṃṃan rej itok jān lañ. Ewōr jete ekōṇaan lo men ko reṃṃan jān Anij en ba amen. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ilo bar juon wāween, pokake. Ebajjeet pokake ej kien. Im juon ṃōttan joñoul ejjeḷọk kajjitōkini. Ej ijo kuṇaarro in leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ña ikōṇaan encourage aolep family bwe kōjro en jab likjab jān area in. Eñin unin ad lo apañ. Eñin unin ad lo ta kein rej bōk jikier. Kōnke kwōmeḷọkḷọk Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōmeḷọkḷọk Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Ak ñe kwōnaaj keememej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ, ej ba aolep men ko reṃṃan jān lañ rej itok ñan eok. Kwōpojak kein bōk kōjeraaṃṃan kein. Ej ilo aṃ leḷọk ijo an Anij. Elukkuun jababōḷ naan in ippān aolep. Ejjeḷọk ej ba amen. Kōnke jej kọọte Anij. Jej tipi Anij ilo jeraaṃṃan ko ad. Hallelujah. Shame on you. Amen. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo rainin. Wow. Jisōs koṃṃool. Kwōpojak kōn leḷọk eo aṃ ñan Anij, wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj ba aolep men ko reṃṃan rej itok jān kwe. Im eñin ijo kuṇaaṃ bwe kōmin lewōj ijo am jān jeraaṃṃan ko am. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo am pokake. Im jibboñōn in ña ij lewōj kajjojo family kein raar kōjenolọk leḷọk ko aer im letok ñan eok Irooj Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Kōṃṃan bwe ren jeraaṃṃan. Ilo etan Jisōs. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool wōt. Amen. Praise God. Jesus in Hallelujah. Aet leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 9 jebta. Jenaaj riit 24 eoon laḷwōj ñan 27. Ejjeḷọk, 23 laḷwōj ñan 27. 1 Korint 9 jebta, 23 ñan 27. Hallelujah. Ejjeḷọk bar juon āt jej aikuji. Jej aikuji etan Jisōs. 23 eoon laḷwōj, ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj maroñ ke riit ippān doon ro elōñ aer Baibōḷ im kaalikkar aṃ riit. Jen kōnono kiiō, Mejea. Aolep men kein ij kōṃṃani kōn gospel eo wōt, bwe en wōr aō ejin-kōj ilo jeraaṃṃan ko an. Koṃwin kanooj jeḷā bwe ilo iien iāekwōj aolep ri ettōr rej ettōr, ak juon wōt iaer ej bōk wiin eo. Innām koṃwin kate koṃ bwe koṃwin bōk wiin eo. Aolep ro rej kamminene ñan iāekwōj in, ak rej mour iuṃwin kien ko repen, rej kōṃṃan āindein bwe ren maroñ pāleik juon wūt eṃōkaj an ṃor. Ak kōj, bwe jen maroñ pāleik juon wūt eo ejāmin ṃor. Kōn men in, ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan ḷain eo. Ij āinwōt ri bait eo ejjab bait waan. Ij lukkuun keiñtaan ānbwinnū im irooj ioon, bwe in jab jako ṃōjin aō kwaḷọk kōn gospel ñan ro jet. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake. Ilo Father's Day in, kwōj pojak in kōketak kōm āinwōt jet baba im diktak in baba rein jet. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk kōmin mour kake. Ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Irooj. Kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñjake. Būruōm eḷaptata bwe kōmin receive ta eo kwōj pojak in jiroñ kōm. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Aolep naan ko renaaj wōtlọk jān lọñiō renaaj itok jān kwe Irooj. Ña ij jar bwe kwōn kōmaroñ eō bwe in kōnono naan ko rettino aṃ Anij ilo mour kein am. Revelation enaaj itok ioō im ioon armej rein. Aolep rein rej tune in renaaj roñjake im ketak kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Kaṃṃoolol aolep rein rej bōk kuṇaer im kijejeto ilo aer kōṃṃane jerbal kein. Eo, bar juon alen, Happy Father's Day ñan aolep baba ro rej pād lowaan ṃwiin. Ālikin wōt naan in ña inaaj jar ippān kajjojo baba bwe Irooj en bōktok kōjeraaṃṃan eo an ioon kajjojo baba rein lowaan ṃwiin. Im rainin ña iban bōk kōj ilo juon iien aetok āinwōt ad pojak in celebrate Father's Day. Ña ij pād ilo Maui im ij pād ilo conference in im Irooj ej door naan in ilo būruō bwe in kōnono āinwōt juon theme ñan kōj ilo raelepen rainin. Im eñin title eo iar bōktok ñan kōjro. Ej ba, ewi wāween aō naaj juon baba eo enaaj champion ilo mour in kanniōk, champion ilo mour in jetōb. Ewi wāween aō juon baba eo enaaj champion ilo mour in kanniōk im barāinwōt mour in jetōb. Ñan lukkuun kakūrḷọk. Ilo jerbal ko aṃ, kwō champion. Ilo kōnono ko aṃ, kwō champion. Ilo kōṃṃan ko aṃ, kwōj champion. Ilo an ajri ro nejin lo eok, kwōj champion. Kwōj champion ilo kapijuknen. Kwōj champion ilo jikin jar. Kwōj champion ilo jikin jerbal eo aṃ. Im ij ḷōmṇak kōn naan in champion. Im ej itok kōḷmānḷọkjeṇ in ilo būruō. Imaroñ in champion ilo laḷ in. Imaroñ in champion ilo an waḷọk eta ilo laḷ in. Imaroñ in champion kōn ta ko ij kōṃṃani. Imaroñ in champion ilo jeraaṃṃan ko ilo an laḷ in. Imaroñ in champion ilo aō mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Ak kajjitōk eo in ña ikōṇaan door ilo būruōd. Jen ke champion ñe Jisōs enaaj jepḷaaktok? Jen ke champion ñe Jisōs enaaj jepḷaaktok? Jisōs make ear ba naan in, ña ij ilọk im kōpooj jikōmi ijo ña inaaj pād ie, koṃ naaj barāinwōt ta? Pād ie. Meḷeḷein kajjojo lowaan ṃwiin. Kōjro ej aikuj āinwōt jet ri ttōr. Bwe kōjro en ta? Kōjro en champion. Aolep ren ba champion. Kōjro en champion. Eṃṃaan im kōrā, likao im jiroñ, youth kab young adult, ajri, jouj jen pād ilo champion. Amen. Eo ijin Irooj ekōṇaan bwe kōjro en pād ie, mour indeeo. Rainin Setan ejjab kōṇaan bwe kajjojo family ren champion. Im kwōjeḷā ta eo ej kōṃṃane? Jilu men ko ej itok bwe en kōṃṃane. Nōṃba 1, ej itok bwe en ṃoṇe. Nōṃba 2, ej itok bwe en kọkkure. Im men eo kein kajilu, ej itok bwe en kōjepelḷọk. Ebajjeet? Kōnke kōjro en jab champion. Kōjro en jab win. Amen. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo rainin. 24 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba in, koṃ kanooj jeḷā bwe ilo iien iāekwōj aolep ri ttōr rej ettōr. Meḷeḷein kajjojo lowaan ṃwiin. Kōjro ej pād ilo iāekwōj in. Kōjro ej pād ilo ettōr in. Im ta kōṇaan an Anij bwe jen pād ie? Jen win, jen champion. Amen. Meḷeḷein aolep eṃṃaan, kōrā, youth, young adult, ajri, jej pād ilo juon iāekwōj. Ewōr juon iāekwōj kōjro ej pād ie rainin. Im iāekwōj in ej ñan ad jolōt mour indeeo. Ewōr jet ekōṇaan champion? Ij ba ewōr jet ekōṇaan champion? Ta eo enaaj kōṃṃan bwe kōjro en bōjrak jān arro champion? Ta eo enaaj kabōjrak kōjro jān arro ettōr ilo iāekwōj in? Ejiṃwe ke buñbuñ an laḷ in im jeraaṃṃan ko an laḷ in enaaj kōṃṃan bwe kōjro en bōjrak jān iāekwōj in? Ak ta kōṇaan eo an Jisōs? Jen ettōr ilo iāekwōj in. Amen. Ñe kōjro ej kōnono kōn ettōr, ettōr ak pād ilo iāekwōj, ej bōk eḷap eñtaan. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn ro rej ilọk im pād ilo iāekwōj kein. Rej aikuj in kammineneik er. Ebajjeet? Ren pojak ñan ettōr. Kōnke ewōr juon kōttōpar ej pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aer, ewi? Win ak champion. Ña ij alwōje aolepen live kein jān micro game kein im lowaan likao rein pojak ñan pād ilo competition kein. Ebajjeet? Kōnke raar joḷọk eḷap iien bwe ren kamminene. Amen. Ilo side eo an Anij, o, eḷapḷọk arro ioon men ko reppen. Kajjojo raan jej ioon ta kein jej iooni. Jej tariṇae ilo kanniōk im jej tariṇae ilo jieb ko ilo mejatoto. Amen. Hallelujah. Ta eo enaaj kōṃṃan bwe en kabōjrak kōjro jān iāekwōj in? Ej jeraaṃṃan ko an laḷ in im jerọwiwi ko jej iooni ilo kajjojo raan. Rainin elōñ ri Kristian eṃōj aer bōjrak jān iāekwōj in. Ebajjeet? Kōn jeraaṃṃan ko an laḷ in. Kōn wūswaan ko an laḷ in. Amen. Jet iien jekōṇaan pād ilo men kein im meḷọkḷọk ke ewōr juon iāekwōj kōjro ej pād ie. Jet iien jekōṇaan pād im involve ilo ta ko laḷ in ej kwaḷọk ñan kōj im meḷọkḷọk ke ewōr juon iāekwōj kōjro ej pād ie. Amen. Imaroñ ke roñ amen? Bwijin amen. Ak Paul ej ba ijin koṃwin kate koṃ. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ im ba ñan e, kate eok. Amen. Kate eok ilo iaikuj in. Baaṃle ko ilo Northwest Arkansas, kate eok. Ebajjeet, kōjro en jolōt mour indeeo. Kōjro en champion. Amen. Koṃwin kate koṃ. Imaroñ ke ukōttok ñan kōjro rainin im encourage kōjro rainin, kate eok. Aolep armej ro an Anij, kate eok. Im aolep ri-tōl ro rej pād ilo iaikuj in, kate eok. Ebajjeet, ewōr juon prize ej pād iṃaan. Ewi? Ej mour indeeo. Amen. Kōjro ej kate kōjro bwe kōjro en jolōt mour indeeo. Ejjab ejjeḷọk unin aṃ face ta kein repen. Ebajjeet kōnke kwōn pād ijo Jisōs ear ba ij ilọk in kōpooje ñan kwe im ña. Eñin men eo ej challenge kōj rainin. Meñe jej ioon men ko repen ilo mour. Meñe jej ioon men ko jej jab ṃōṇōṇō kaki. Meñe jej ioon tariṇae ko ilo kajjojo raan. Ak eñin naan eo ñan kōjro ilo rainin, kate eok bwe kwōn pād ilo champion. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ im ba ñan e, kwōkōṇaan ke champion? Kate eok. Amen. Kate eok bwe kwōn pād ilo champion. Kate eok bwe kwōn pād ilo win. Jisōs ear juon example ñan kōjro. Jisōs ear win. Jisōs ear champion. Amen. Eñin unin ad pād ijin. 25 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im Paul ej ba ijin, ej ba aolep ro rej kammenene ñan iāekwōj rej mour iuṃwin kien ko repen. Ilo bar juon wāween, jej ioon men ko repen ilo kajjojo raan. Ejjab meḷeḷein kōnke Anij ejjab iọkwe eok. Ak eñin men eo Anij ej test kōjro, ia in kōjro pād ie. Ewi joñan ad iọkwe Anij, ewi joñan ad kate kōj bwe jen champion. Amen. 26 eoon ej ba kōn men in, ij ettōr jiṃweḷọk wōt. Ij ita? Come on, ij ita? Ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan line eo. Ewi line eo? Mour indeeo. Kajjitōk eo in, kwōj ke kate eok? Ewōr jete eṃṃaan ej kate ilo iāekwōj in? Ewōr jete kōrā ej kate ilo iāekwōj in? Ewōr jete young adult ej kate ilo iāekwōj in? Ewōr jete ajri ej kate er ilo iāekwōj in? Ña ij itok im lukkuun jañ kōn ajri rein aer lukkuun on fire ilo prayer meeting. Meñe ejako ri-tōl ro, ak er rej on fire. Kōnke ewōr juon jetōb kate ilo būrueir. Amen. Hallelujah. Rekōṇaan ijjino ippān Anij ilo summer in. Rekōṇaan joḷọk eḷap iien ilo ippān Anij ilo summer in. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, Paul ej ba ilo 25, aolep ro rej kammenene ilo iāekwōj in rej pād iuṃwin kien ko repen. Amen. Jej ioon men ko repen kajjojo raan. Jej ioon ḷabuñlañ ko ilo kajjojo raan. Jej ioon Goliath aolep raan. Amen. Ak kwōjeḷā ta eo eṃṃan? Anij ej letok ñan eok kajoor. Aolep ren ba kajoor. Ñan ta? Depuk aolep men kein repen. Amen. 26 ej ba, kōn men in ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan line eo. Wow. Ij ettōr jiṃweḷọk ñan line eo. Ña ij jab ettōr ñan anmiiñ, ña ij jab ettōr ñan anmooṇ. Ak ij ettōr jiṃweḷọk ñan line eo. Ebajeet? Kōnke in jolōt mour indeeo. Amen. Ij āinwōt ri-bait eo ejjab bait waan. Ña ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan in, bait waan. Meḷeḷein ejjab ejjeḷọk unin an pād ilo bait. Ebajeet? Kōnke ear kamminene, ear joḷọk eḷap iien im kate bwe en itok im pād ilo wāween in. Amen. Ta kōṇaan eo an Anij ñan kōj? Jen ettōr jiṃweḷọk wōt ñan line eo. Line eo mour indeeo. Jej āinwōt juon ri-bait eo ejjab bait waan. Kōnke kwōn champion. Kōnke kwe im ña Kōjro en champion. Ta kōṇaan eo an Anij ñan kōj? Bwe jen champion. Ta kōṇaan eo an Anij ñan aolep eṃṃaan ro? Bwe kwōn juon eṃṃaan eo ej champion. Amen. Kwōn jab champion ilo jikin jar im ḷak rọọl ñan ṃweo, kwe loser. Kōn ta ko kwōj kōṃṃani? Kōn naan ko aṃ, kōṃṃan ko aṃ. Ak kwōn champion ilo jikin jar im champion ilo kapijuknen. Baibōḷ ej ba jinen ibor ettōñtōñ. Ekajoor ainikien ak ejjab mour kōn ta ko ej kōṃṃani. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin. Ettōr jiṃwe ḷọk ñan line eo. Armej ro an Anij, eñin men eo Paul ej ba ñan kōjro im Jisōs ej ba ñan kōjro. Jen ettōr jiṃwe ḷọk ñan line eo. Ij tōmak ejjab jide bwe kwōn roñ naan in ilo rainin. Ebajeet? Kōnke kwōmaroñ in champion ilo laḷ in. Ak point eo aō, jen ke champion ñe Jisōs enaaj jepḷaaktok? Ewōr jete eṃṃaan ekōṇaan champion? Ewōr jete kōrā ekōṇaan champion? Ewōr jete youth ekōṇaan champion? Ewōr jete ajri ekōṇaan champion ñe Jisōs enaaj jepḷaaktok? Amen. Eñin naan eo ñan kōjro ilo rainin. Kōṃṃan bwe kwōn juon eṃṃaan eo ej champion. Kōṃṃan bwe kwōn juon kōrā eo ej champion. Amen. En jab itok im ḷak lukeḷọk in term ej jino an ebbọọl. Kwōkōṇaan champion. Kwōkōṇaan ettōr jiṃwe ḷọk ñan line eo. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Woo. Jab pojak in celebrate Father's Day. Ewōr jete baba ekōṇaan champion? Ña in juon ikōṇaan champion bwe in jolōt mour indeeo. Ña ikōṇaan champion bwe in jolōt mour indeeo. Ta kōṇaan eo aṃ rainin? Bwe kwōn champion ke kwōn lose? Kwōn champion. Jutak ijo kwōj pād ie. Woo. Kōṃṃan bwe kwōn champion. Kōṃṃan bwe kōjro en champion. Kōṃṃan bwe kōj jen champion. Im aolep baba ro, kōṃṃan bwe kwōn champion. Amen. Kōṃṃan bwe kwōn champion ilo 2024. Kōṃṃan bwe kwōn champion ilo aṃ pālle kate in baba. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan in kōmij roñjake. Eñin kōṇaan eo aṃ bwe kōmin win ilo iāekwōj in. Kōmij jab iāekwōj ilo kanniōk. Kōmij iāekwōj bwe kōmin jolōt mour indeeo. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Ikōṇaan eñin. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likoon boñ. O, ikōṇaan eñin. Come on, worship. Ikōṇaan eñin. Jibboñ raelep jota kab likoon boñ. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likoon boñ. Ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan. Jibboñ raelep jota kab likoon bok. Ikōṇaan āñin, bar juon ippān doon, ikōṇaan āñin ñan eok. Ikōṇaan āñin eok. Jesus, ikōṇaan āñin eok. Jibboñ raelep jota kab likoon bok. Ikōṇaan āñin. Kūr ñan Jesus. Jesus. Aet, Jesus, koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, ikōṇaan āñin ñan eok. Jesus, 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 ikōṇaan āñin eok. Bar juon ippān doon, Jesus. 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 Ikōṇaan āñin. Jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Come on. Jesus. Oh, Jesus, come on. Jesus. Shabba-ba-ba-ba-ba-ba. Jesus, ikōṇaan āñin eok. Jesus, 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 ikōṇaan āñin eok. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, āinwōt aō ba ejjab jide bwe kwōn roñjake ta in kwōj roñ ilo rainin. Emaroñ in pād kajjitōk in ilo būruōṃ. Ewi wāween bwe in champion? Imaroñ ke ba ñan eok ilo rainin, itok ñan Jesus. Itok ñan Jesus. Jesus make ear kwaḷọk naan kein, ña ij iaḷ eo, ña ij ṃool eo, im ña ij mour eo. Kōjro ban lo mour ñe kōjro ban lo Jesus. Kōjro ban jolōt mour indeeo ñe jeban ijjino ippān Jesus. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jesus ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Ñe kwe in, ña ikōṇaan kōpeḷḷọk invitation in ñan jabdewōt. Kwaar itok ilo rainin im kwō jañin jeḷā Jesus ilo būruōṃ. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwōj kōṇaan itok ñan Jesus, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ilo an worship wōnṃaanḷọk wōt, kwōnaaj wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Come on, wōnṃaantak, ewōr ke juon? Jesus, come on. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Hallelujah. Ewōr ke juon? Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Jesus, koṃṃool. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ikōṇaan bwe aolep ren nanik naan in jar kein jelōt ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ña ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan eō kajoor in bwe in dibuk men ko repen. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe kwōn letok kajoor in ioer ñan dibuk aolep men ko repen im kōm naaj iooni. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Come on to worship you, I live. To worship, live, live to worship you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak peiṃ ñan Jisōs ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Jesus, come on. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To honor you, oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Yes, we honor you, Lord. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Ñan kautiej eok. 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 Jesus, come on. Hallelujah. Kajjitōk ippān aolep eṃṃaan. Jouj maroñ wōnṃaantak ñan ijin. Jisōs, koṃṃool. Aolep baba, come on, wōnṃaantak. Ña jab ba bwe kwōn itok bwe en ukeḷọk. Ña ikōṇaan jar ippaṃ. O Jisōs, koṃṃool. Aolep ḷaddik, ḷaddik, come on, wōnṃaantak. Come on, KC boy. Bar ukeḷọk jidik, bar ukeḷọk jidik. Come on, ajri ro. Kwōn kar jipañ eō. O, koṃṃool. Ñan kautiej eok ña ij aorōk. Irooj, koṃṃool kōn aolep eṃṃaan rein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Āinwōt jet baba ro rej baba ñan kajjojo family. Diktak in baba rein. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er. Ilo aer family kein aer. Letok ñan er wisdom. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan er. Jisōs. Jisōs. Come on, jen lōñ ñan ṃaanlōñḷọk peim bwe in kōjeraaṃṃan eok. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom kiiō im iien ko rej itok. Kōjeraaṃṃan ajri rein. Kōjeraaṃṃan youth rein. Kōjeraaṃṃan eṃṃaan, kōrā, kajjojo family. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en uñūr kōm ilo rainin. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Aolep rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan men otemjej ilo kōm Irooj Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kiiō ña ij jar kōn naan eo aṃ bwe en seal ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk kōm in mour kake. Eñin men eo kwōn likūt ilo būruōm im kōṃṃan bwe en dim ilo būruōm bwe kōm in champion ilo iāekwōj eo aṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo wiik in. Kōm naaj champion ilo aolep men otemjej kōmij kōṃṃani. Ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm bar juon alen. Āindein ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon.